Bilgisayar dediğimiz şey evrenin zaten yaptığı fiziksel bilgi işleminin çok sınırlı bir taklidi olabilir mi? Gündelik sezgimiz evreni çok basit bir sahne gibi kurar. Önce uzay vardır. Bu uzayın içinde yıldızlar, galaksiler, kara delikler, atomlar ve biz bulunuruz. Sonra zaman akar. Olaylar bu akışın içerisinde sıraya girer. Yerçekimi de kütlelerin birbirini çekmesi gibi görünür. Dünya bizi çeker, güneş gezegenleri çeker, kara delik ışığı bile dışarı bırakmaz. Bu anlatım gündelik hayat için yeterlidir. Fakat modern fiziğin derin tarafına indiğimizde bu resim eksik kalır. Çünkü kara delik fiziği, kuantum bilgi kuramı, termodinamik ve holografik ilke bize başka bir ihtimal gösterir. Uzay, zaman ve yer çekimi doğanın en temel zemini olmayabilir. Bunlar daha altta işleyen bilgi, entropi ve kayıt süreçlerinin büyük ölçekli görünümüdür. Bu videonun merkez sorusu şu: Evren kendi bilgisini sürekli kaydeden holografik bir sistemse, zaman bu kayıtların sırası, uzay bu kayıtların ilişkisel düzeni, yerçekimi de bu düzendeki entropi farklarına verilen geometrik tepki olabilir mi? Burada holografik kelimesini doğru anlamak gerekiyor. Holografik evren demek, evrenin sahte bir görüntü veya perdeye yansıtılmış bir illüzyon olduğu anlamına gelmez. Fizikte holografi daha teknik bir fikirdir. Bir hacmin içindeki fiziksel bilginin o hacmi çevreleyen bir sınır yüzeyiyle ilişkili olarak temsil edilebileceğini söyler. Yani 3 boyutlu bir bölgede olan şeyler daha düşük boyutlu bir sınırdaki bilgiyle bağlantılı olmaktadır. Bu fikir mistik bir yerden değil, kara deliklerden ortaya çıktı. Kara deliklere uzun süre sadece her şeyi yutan kozmik uçurumlar gibi bakıldı. Fakat Bekenstein ve Hawking'in çalışmaları bu resmi değiştirdi. Kara deliklerin sıcaklığı vardır. Kara deliklerin entropisi vardır. Entropi basitçe bir sistemin kaç farklı mikroskobik düzenle aynı dış görünümü verebileceğinin ölçüsüdür. Entropi aynı zamanda eksik bilgiyle ilgilidir. Bir sistemin iç ayrıntılarını bilmiyorsak ama dışarıdan genel durumunu görüyorsak, o genel durumu verebilecek çok sayıda mikroskobik düzen vardır. Entropi bu olasılık çokluğunu ölçer. Kara delikte şaşırtıcı olan şey şudur: entropi kara deliğin hacmiyle değil, olay ufkunun alanıyla ilişkilidir. Olay ufku kara deliğin geri dönüşsüz sınırıdır. Bu sınırın ötesinden ışık bile kaçamaz. Normal sezgi bize şunu söyler: bir şeyin içinde ne kadar çok bilgi varsa hacmi o kadar önemlidir. Kara delik fiziği ise bize şunu gösterdi: bilgi miktarı hacimle değil, sınır alanıyla ilişkili davranır. Bu holografik düşüncenin ilk büyük sezgi kırılmasıdır. Bir bölgenin içindeki fiziksel bilgi o bölgenin sınırında temsil edilebilir. Sonra bu fikir genişledi. Holografik ilke uzay, geometri ve bilgi arasında yüzeysel değil, yapısal bir bağ olduğunu ileri sürdü. ADS-CFT adı verilen özel bir kuramsal çerçeve, bazı evren modellerinde hacimdeki kütle çekim fiziğinin sınırdaki kuantum kuramıyla eşdeğer biçimde anlatılabileceğini gösterdi. Buradaki sınır önemlidir. ADS-CFT bizim evrenimizin birer kanıtlanmış modeli olmasa da bizim evrenimiz bu özel matematiksel yapıyla bağlantılı olabilir. Yerçekimi, uzay, zaman ve kuantum bilgi arasında çok derin bir ilişki vardır. Şimdi ikinci büyük adımı atalım. Yerçekimi yalnızca bir kuvvet veya yalnızca bir eğrilik olmayabilir. Aynı zamanda termodinamik bir davranış olmaktadır. Termodinamik sıcaklık, enerji, entropi ve denge ile ilgilenir. İlk bakışta buhar makinelerinin, gazların ve ısı alışverişinin fiziği gibi görünse de termodinamik çok daha derin bir dildir. Bir sistemin mikroskobik ayrıntılarını tek tek bilmeden büyük ölçekli davranışını açıklamamızı sağlar. Bir bardak suya baktığımızda akışkan görürsünüz. Fakat akışkanlık tek bir su molekülünün üzerinde yazılı bir özellik değildir. Çok sayıda molekülün birlikte davranışından doğar. Sıcaklık da tek bir molekülün özelliği değildir. Moleküllerin ortalama hareketinin büyük ölçekli ölçüsüdür. Bu benzetme bizi şu soruya getirir: yerçekimi de böyle bir ortaya çıkan özellik olabilir mi? Temel bir kuvvet gibi gördüğümüz şey daha altta işleyen bilgi ve entropi süreçlerinin büyük ölçekli sonucu olabilir. Jacobson'un yaklaşımı bu konuda kritik bir dönemeçtir. Einstein'ın kütle çekim denklemleri belirli koşullarda bir termodinamik denge yasası gibi okunmaktadır. Bu bağlamda uzay zaman geometrisi altta yatan mikroskobik bilgi düzeninin büyük ölçekli davranışı olmaktadır. Nasıl ki akışkanlık moleküllerden doğuyorsa, geometri de daha temel bilgi ilişkilerinden doğmaktadır. Holografik hesaplamalı evren tam bu noktada devreye girer. Holografik hesaplamalı evren teorisine göre zaman, uzay, madde ve yerçekimi entropinin sınır bilgisine dönüştüğü daha temel bir fiziksel süreçten ortaya çıkar. Burada iki teknik terimi sadeleştirmek gerekir.
Öncelikle olayların gerçekleştiği bir hacim bölgesi vardır. Buna bulk denir. Sınır yani boundary ise bu olaylarla ilişkili bilginin kodlandığı yüzeydir. Bu sınır her zaman maddeyle yapılmış fiziksel bir duvar değildir. Bir kara deliğin olay ufku erişilebilir bilgi ile erişilemeyen bilgi arasındaki sınır gibi davranır. Hızlanan gözlemciler için tanımlanan Rintler ufukları da benzer biçimde bilgi erişimiyle ilişkilidir. Bu yüzden holografik sınır çoğu zaman oraya çarpılan bir duvar gibi değil, bilginin nasıl ayrıldığını belirleyen fiziksel bir yüzeydir. Bu teorinin ana iddiası şudur: hacim bölgesindeki entropik değişimler sınırda bilgi olarak kaydedilir. Bu kayıtlar pasif arşiv değildir. Uzay zaman geometrisini düzenleyen fiziksel girdilere dönüşür. Bu yüzden uzay zaman içinde olayların geçtiği boş bir dekor olmamaktadır. Uzay zaman olayların bıraktığı bilgi kayıtlarının ilişkisel düzenidir. Burada hesaplama kelimesini de dikkatli kullanmak gerekmektedir. Bu teoride evrenin bilgisayar gibi hazır bir program çalıştırdığı söylenmez. Klasik bilgisayar bitleri değiştirir. Kuantum bilgisayar kübitlerin durumlarını işler. Hesaplamalı evren teorisindeki holografik bilgisayar fikrinde ise işlenen şey doğrudan uzay zamanın bilgi dokusudur. Yani evren dışarıdan yazılmış sıfır ve birlerden oluşan bir kodu yürütmez. Fiziksel olaylar entropi akışı ve sınır kayıtları yoluyla kendi geometrisini günceller. Bu nedenle bu teorinin en güçlü argümanı şudur: evren bir algoritma çalıştırmasa da kendini hesaplar. Algoritma önceden belirlenmiş adımların izlenmesidir. Bir girdi verilir, kurallar uygulanır, sonuç üretilir. Bu teoride ise her bilgi güncellemesi yalnızca mevcut durumu yeniden düzenlemez. Yeni fiziksel ayrımlar, yeni ilişkiler ve yeni kayıtlar üretir. Bu yüzden bu teorinin süreci algoritmik olmayan olarak tanımlanır. Buradaki anlam şudur: evrenin güncellenmesi dışarıdan yazılmış sembolik bir programın mekanik yürütülmesi değildir. Güncellemenin kendisi fiziksel bir olaydır ve yeni bilgi alanları oluşturur. Bu bizi entropinin daha derin anlamına götürür. Entropi sadece dağılma değildir. Holografik hesaplamalı evren açısından entropi, fiziksel ayrımların oluşması, korunması ve geri döndürülemez biçimde kayda geçmesiyle ilgilidir. Bir olay gerçekleştiğinde evrenin bilgi durumu aynı kalmaz. Yeni korelasyonlar oluşur. Yeni izler bırakılır, yeni sınır bilgileri ortaya çıkar. Termodinamiğin ikinci yasası kapalı sistemlerde entropinin azalmadığını söyler. Entropi artışı yalnızca düzenin bozulması değildir. Aynı zamanda fiziksel tarihin geri döndürülemez biçimde kaydedilmesidir. Kırılan bardak yalnızca dağılmış olmaz. Olay çevreyle enerji alışverişi yapmış, ses dalgaları üretmiş, mikroskopik izler bırakmış, evrenin bilgi durumunu değiştirmiştir. Bu teoride bu klasik termodinamik resmi holografik hale gelmiştir. Entropi artar çünkü evren kendi yapısını sürekli kaydeder. Her kayıt sınır bilgisinde yeni bir iz oluşturur. Geçmiş bu yüzden yalnızca olmuş olaylar değil, evrenin bilgi dokusunda korunmuş kayıt düzenidir. Şimdi zaman kavramına gelelim. Bu teoriye göre zaman evrenin dışında akan bağımsız bir nehir değildir. Zaman holografik bilgi güncellemelerinin sıralı ilerleyişidir. Bu güncelleme adımlarına Quantum Informational Tick yani kuantum bilgi tiki denir. Bir saatin tiktakları zamanı ölçer. Bu teoride ise zaman bu bilgi tıklarının düzenli birikimi olarak ortaya çıkar. Bu önemli bir tersine çevirmedir. Klasik sezgi bize şunu söyler: önce zaman vardır, sonra olaylar zaman içinde gerçekleşir. Fakat bu teori şunu önerir: önce geri döndürülemez bilgi güncellemeleri vardır. Zaman dediğimiz şey bu güncellemelerin sırasıdır. Bunu film benzetmesiyle düşünebiliriz. Filmde hareket karelerin ardışık gösterilmesinden doğar. Fakat bu teoride evren hazır karelerden oluşan bir film değildir. Her yeni kare bir önceki karenin üzerine gerçek fiziksel kayıt eklenerek oluşur. Yani zaman yalnızca görüntülerin sırası değil, kayıtların geri döndürülemez birikimidir. Zamanın oku burada anlam kazanır. Kırılan bardak kendiliğinden eski hale dönmez. Karışan kart destesi kendiliğinden kusursuz sıraya girmez. Çünkü fiziksel süreçler iz bırakır. Bu izler çevreye yayılır, entropiye bağlanır ve geri döndürülemez kayıt düzenine dönüşür. Teori açısından zamanın yönü bu kayıtların yönüdür. Şimdi uzay kavramına geçelim. Bu teoride uzay sonsuz bölünebilir, pürüzsüz ve boş bir kumaş olarak düşünülmez. Uzay bilgi taşıyan temel hücrelerin ilişkisel ağıdır. Bu hücrelere Ringler-Compton hücreleri denir. Temel fikri şudur: uzay zamanın en küçük anlamlı bölgeleri bilgi taşıyan hücreler gibi davranır. Her hücre belirli miktarda bilgi kodlar. Bu hücrelerin ardışık etkinleşmesi uzayın bilgi yapısının adım adım oluşması anlamına gelir. Burada NAT kavramı da önemlidir. Bit iki seçenekli bilgi birimidir.
0 veya 1, evet veya hayır. Not ise doğal logaritma temelli bir bilgi birimidir. Bilginin doğal ölçekteki birimidir. Teoriye göre Rydler-Compton hücreleri temel bilgi kayıtları gibi davranır. Bu fikir genişlemeye farklı bir yorum getirir. Standart kozmolojide evrenin genişlemesi uzayın ölçek faktörünün büyümesiyle anlatılır. Teori bu süreci bilgi açısından yorumlar. Genişleme yalnızca mevcut uzayın gerilmesi değildir. Yeni bilgi derecelerinin etkinleşmesi ve uzay zaman dokusuna katılmasıdır. Burada bilimsel sınırı açık koymak gerekir. Bu standart kozmolojinin yerine geçmiş, kabul edilmiş bir açıklama olmasa da özgün bir yorumdur. Değeri gözlemsel kozmolojiye ve kuantum bilgi fiziğiyle ne kadar uyumlu sınanabildiğine bağlıdır. Burada açıkça bu önemli soruyu da sormak gerekir. Yerçekimi bu resimde nasıl ortaya çıkar? Einstein bize yerçekimini uzay zaman eğriliği olarak öğretti. Kütle ve enerji geometriyi değiştirir. Cisimler bu geometride en doğal yolu izler. Holografik hesaplamalı evren teorisinde de bu resim ana çerçevesiyle reddedilmese de daha alttaki bir mekanizmayla açıklanmak istenir. Geometri neden eğrilir? Cevap şudur. Sınırda kodlanan bilgi ile hacimdeki entropi arasında denge farkı oluştuğunda sistem bu farkı gidermek için geometriyi düzenler. Biz bu düzenlemeyi büyük ölçekte yerçekimi olarak görürüz. Bir lastik yüzey düşünün. Yüzeyde farklı bölgelerde farklı gerilimler varsa yüzey şekil değiştirir. Siz dışarıdan yalnızca bükülmeyi görürsünüz. Fakat bükülmenin nedeni yüzeyin içindeki gerilim dağılımıdır. Bu teoride uzay zaman eğriliği de böyle okunur. Biz geometriyi görürüz, altta bilgi ve entropi dengesinin yeniden kurulması vardır. Yerçekimi bu dengenin geometrik cevabıdır. Bu noktada kuantum dolanıklık devreye girer. Dolanıklık iki kuantum sisteminin durumlarının birbirinden bağımsız açıklanmaması demektir. İki parçacık dolanıksa aralarındaki ilişki klasik nesnelerin ilişkisine benzemez. Sistemin tamamı parçaların tek tek durumlarından daha fazla bilgi taşır. Ryu Takanayagi fikri belirli holografik sistemlerde dolanıklık entropisi ile geometrik alan arasında güçlü bir bağ kurdu. Daha sade söylemek gerekirse kuantum bilgi ilişkileriyle uzayın geometrisi arasında ölçülebilir bir köprü kuruldu. Van Ramstonck'un düşünce hattı bu fikri daha sezgisel bir yöne taşıdı. Uzay zamanın bağlantılılığı dolanıklıkla ilişkili olabilir. Dolanıklık azaltıldığında geometri parçalanıyormuş gibi davranır. Bu fikirde uzayın dokusunun kuantum bilgi ilişkilerinden örülü olduğu düşüncesini güçlendirmiştir. Holografik güncellemeler yalnızca bilgi kaydetmez, komşu hücreleri arasında bağlantı düzeni de kurar. Bu bağlantı büyük ölçekte geometri olarak görünür. Geometri kararlı hale geldiğinde madde ve enerji bu geometri içinde hareket eder. Böylece bilgi, entropi, dolanıklık, geometri ve yerçekimi aynı açıklama zincirine bağlanır. Bu teorinin risk aldığı yerlerden birisi de Landauer ilkesiyle ilişkilidir. Landauer ilkesi bize şunu söyler. Bilgi işleminin fiziksel bir bedeli vardır. Özellikle geri döndürülemez bir bilgi silme işlemi ısı üretmeden yapılmaz. Bu çok derin bir fikirdir çünkü bilgi ilk bakışta soyut görünür. Bir bit zihinsel veya matematiksel bir ayrım gibi düşünülebilir. Fakat Landauer ilkesi şunu göstermiştir. Bilgi fiziksel dünyadan bağımsız değildir. Bir biti silmek enerji ve entropi ile ilgilidir. Holografik hesaplamalı evren teorisi de bu ilkeyi daha dinamik bir hale getirmiştir. Eğer evren gerçekten belirli bilgi tıklarıyla güncelleniyorsa, bilgi silme veya sıfırlama işlemleri belirli hızlara yaklaştığında olağan termodinamik davranıştan sapmalıdır. Buna Landauer'ni yani Landauer disk kırılması denir. Bunu bir eşik davranışı gibi düşünebiliriz. Bir sistemi çok yavaş güncellerseniz bir Landauer davranışı görülür. Fakat bilgi işleme hızı holografik bilgi tıklarının sınırına yaklaşırsa ısı yayılımında farklı bir kırılma ortaya çıkar. Bu kırılma görünmezse teorinin ilgili iddiası zayıflar. Kırılma beklenen sıcaklık ilişkisine uymuyorsa yine kuramın temel senkronizasyon fikri zarar görür. Bu deneylerin yapılabileceği alanlar düşük sıcaklıklı kuantum teknolojileridir. Süper iletken kübitler, tek elektron sistemleri ve çok hassas nanokalorimetreler bu tür ölçümlere adaydır. Bu cihazlar tekil enerji değişimlerini ölçmeye giderek daha uygun hale geliyor. Teorinin iddiası bilgi işleme hızının sıcaklıkla ilişkili bir sınıra yaklaşmasıdır. Bu sınır deneyde görünürse hesaplamalı evren teorisi için destekleyici bir bulgu olur. Şimdi bütün resmi tek akışta kuralım. Klasik sezgi şöyle der. Önce uzay vardır, sonra zaman akar, madde bu uzayın içine yerleşir, madde uzay zamanı eğer, eğrilik de yerçekimini üretir. Hesaplamalı holografik evren teorisinin de önerdiği zihinsel model bunu tersine çevirmiştir. Önce fiziksel ayrımlar ve entropik değişimler vardır. Bu değişimler sınırda bilgi olarak kaydedilir. Kayıtlar birikerek ilişkisel bir yapı oluşturur.
Bu ilişkisel yapı uzay olarak görünür. Kayıtların ardışık yenilenmesi zaman olarak deneyimlenir. Kayıtlar arasındaki entropi dengesizlikleri geometrik tepki oluşturur. Bu tepkiyi yerçekimi olarak ölçeriz. Bu modelde zaman bir nehir gibi akmaz. Evrenin kayıt düzeninin sırası şeklinde tezahür eder. Uzay boş bir kutu gibi değil, bilgi ilişkilerinin kararlı ağıdır. Yerçekimi görünmez bir çekme ipi değildir. Holografik bilgi dengesinin geometrik sonucudur. Madde de bu düzenin içinde kararlı hale gelmiş enerji ve bilgi yapılandırılması olarak okunur. Evren gerçekten kendi bilgisini işleyen holografik bir süreçse sonraki soru şudur. Bu kayıtlar yalnızca geçmişi mi saklıyor yoksa evrenin gelecekte hangi yapıları kuracağını da biçimlendiren fiziksel bir öğrenme zeminini mi oluşturuyor? Bir sistem geçmiş kayıtlarını kullanarak sonraki durum uzayını düzenliyorsa buna hangi anlamda öğrenme denir sorusunu sorabiliriz. Bu soru bizi evren bilinçli mi gibi bir soruya doğrudan yönlendirmese de bir sistem geçmiş kayıtlarını kullanarak sonraki durum uzayını düzenliyorsa buna hangi anlamda öğrenme denir şeklinde soruyu sorabiliriz. Bu biyolojik öğrenme değildir. İnsan zihnindeki gibi olmasa da fiziksel yapı öğrenimi olabilir. Evrenin önceki entropi kayıtları sonraki geometriyi ve sonraki olasılıkları biçimlendirir. Hesaplama dediğimiz şey uzay zamanının içinde yapılan bir işlem mi yoksa uzay zamanının kendisini üreten daha temel fiziksel süreç mi? Bu bağlamda gerçeklik kendi bilgisini geri döndürülemez biçimde yazan fiziksel bir süreç olarak okunabilir. Evren bir şeyin içinde çalışan hesaplama değil, hesaplamanın fiziksel hale gelmiş şekilde tezahür eden kendi öz yapısıdır. Dinlediğiniz için teşekkürler, sağlıcakla kalın.